Unnið sterkan 4-2 sigur á Dönum á sama velli á föstudag og voru tveimur stigum á eftir Wales og Dönum sem leiddu riðilinn fyrir leik dagsins. Þeir velsku byrjuðu betur þar sem Lewis Kumas, leikmaður Liverpool, sendi Joel Cotterill í gegn snemma leiks en skot hans úr dauðafæri framhjá marki Íslands. Færin létu á sér standa eftir það. Voru það helst gul spjöld sem litu dagsins ljós þar á meðal á Kristall Mána Ingason og Ísak Andra Sigurgeirsson í heldur bragðdaufum og markalausum fyrir hálfleik. Síðari hálfleikur var rétt ný hafin þegar Robert Orri Þorkelsson gerði sig segan slæm mistök í öftustu línu Íslands. Honum refsaðist fyrir þar sem Cotterill brást ekki í bogalistinni annarsinn og setti boltan í netið eftir vörslu Lukasar Pettersson. Fátt gekk hjá okkar mönnum fram á við og voru gestirnir hreinlega líklegri til að bæta við en Ísland til að skora. Og það var Cotterill sem bætti öðru marki sínu við á 72. mínútu þegar hann fór illa með Hlyn Frey Karlsson og skoraði engar laglegt mark. Óskari Borgþórssyni tókst að minnka muninn í uppbótartíma en það kom of seint. Gestirnir runnu 2-1 sigur og eru Wales og Danmörk þá 5 stigum á undan Íslandi. Voninum sæti á EM næsta sumar veikist til muna og þarf hreinlega allt að falla með strákunum í næsta glugga í október.